Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello. Mipite ho jouse, phat jong hung gei sang got tan, pam langa um ho jong hung loi uvin lang. Page number 31. Kalung in jai chim thei lou. Jing ni nou sangin na hoi jo. Sun lai ni ja sangin jong na vah jo. Loupi chungnung Meile. Pon bang van le a kisem nang. Na vaihomna lenggam a chun. Tonsot Pakai nang nahi. Jing ni nou sangin na hoi jo. O na mi lungset loupi chu. Ka mi khoto chu haona. Na lenggam kilungsetna chu. Kei din jong mun asem e. Jing ni nou sangin na hoi jo. Vahchoi la ken sangin. Vahchoi la ken sangin. Jing ni nou sangin na hoi jo. Sangin na hoi jo. Sun lai sangin jong na vahchoi. Hello, hello. Kahetsah nom khat chu, tuni Pathen ni ahi toh kilhona, hop som maicham koi tabang a pe nom aum le, chilanga hung pe thei u ahin, hop som maicham pe nom ho jousen chilanga first line a langa hin hung pe thei u ahi ti chu kahin phongdoh ahi. Hello, hello, hello. Hello, hello. Page number 52. Jing nisoh emsela kajing tho teng ti la chu Pathen vahchoina dingin nasa khom kit ute. Jing nisoh emsela kajing tho teng. Nisa hoi chun lhum ding nei talou ding. Nisa hoi chun lhum ding nei talou ding. Tonsot a avah em hoi chun lou ding. Tonsot a avah em hoi chun lou ding. Chonse keima kalunglhaisel ta ding. Chonse keima kalunglhaisel ta ding. Kalunglhaisel ta ding. Kalunglhaisel ta ding. Kalunglhaisel ta ding. Jing nisoh emsela kajing tho teng. Kalunglhaisel ta ding. Kalunglhaisel ta ding. Jing nisoh emsela kajing tho teng. Na loupi mailhai mel chu kamu teng. Lhatsah na cha deitei na ngong koi ding. Lungset thilpeh in kot chu na hon teng. Chonse keima kalunglhaisel ta ding. Chonse keima kalunglhaisel ta ding. Kalunglhaisel ta ding. Kalunglhaisel ta ding. Kalunglhaisel ta ding. Jing nisoh emsela kajing tho teng. Kalunglhaisel ta ding. Kalunglhaisel ta ding. Jing nisoh emsela kajing tho teng. Chemasa kangai cheng mel kamu teng. Chemasa kangai cheng mel kamu. Iti kipah ngem ken ngong koi cheh ding. Iti kipah ngem ken ngong koi cheh ding. Kadinga na phat ken sim jou lou ding. Lunglhaisel ta ding. Lunglhaisel ta ding. Lunglhaisel ta ding. Jing ni soh em sel la ka jing tho ding. Lunglhaisel ta ding. Lunglhaisel ta ding. Jing ni soh em sel la ka jing tho ding. Ei huhhingpa Christa mel ka mu ding. Huhhingpa Christa mel ka. Kei jal a athi ken sumil lou ding. Tonsot cholou lan ken vahchoi tange. Chonse keima ka lunglhaisel ta ding. Chonse keima ka lunglhaisel ta ding. Lunglhaisel ta ding. Lunglhaisel ta ding. Jing ni soh em sel la ka jing tho ding. Lunglhaisel ta ding. Lunglhaisel ta ding. Jing ni soh em sel la ka jing tho ding. Mipite ho jouse bonchauvin Pakai pha. Pathen lungset nei cheng uvin, jan a thi mel i putna uva kona, tu jingkah a Pakai nikho pha loupi tah te ho i mu jal uvin, avelin Pakai pha. Phat jousen. Ga hetsah nom kit khat chu, Hopsom maicham pinom a hung neite hihen lang ahung kalsong mipi ho amai langa hin nahung peh thei uve ti chu avela kan hetsah kit ahi e. Tu jingkah a Pathen thu khat ana simdoh kit u hitin, mipite ho jouse, Pathen in thilpha hihen lang thilse hijongle achate a dinga eihetsah nom u tamtah abonchan keiya hi ihet uva, ilungthim uva, ikichin uva, ihinkho uva ipohdoh diu hi Pathen in adei ahi jeh in, mipite ho jouse, Pathen thu ana isimkhom diu ahin. Proverb bung 8 chang 13 hi ana simkhom diu. Mipite ho in Pakai mina kanung nahin jui diuvin kahin temuvin ahi. Proverb bung 8 chang 13. Proverb bung 8 chang 13. Kilungtoh tah in nasei ute, thah sei kit ute. Proverb bung 8 chang 13. Proverb bung 8 chang 13. Pakai gin kiti hi. Pakai gin kiti hi. Thilse thetbol ding ahin. Thilse thetbol ding ahin. Hijeh chun kiletsahna. Hijeh chun kiletsahna. Hoithona. Thilse lam jenga kiheina. Thilse lam jenga kiheina. Akaleh leh a thusei kiti hi. Akaleh leh a thusei kiti hi. Kahot ahi. Kahot ahi. Proverb bung 8 chang 13. Tu jingkah a jong hi Pathen in ipi ham ahot chu, hiche chu achaten ihet diu adei in, chule Pakai gin kiti hi thilse thetbol ding hi chu, loupina Pathen chang tahen. Amen. Page number 53. Pathen henga tao dinga lungnema kun pet hi, ti la hi Pathen vahchoina dingin nasadoh khom kit u hite. Pathen henga tao dinga lungnema kun pet hi. Lungnema kun pet hi. Iti nop tam, huhhingpu anga tao pet hi. Iti nop tam, Deisahna bel in hing hen. Aman eihuhhing ding. Aman eihuhhing ding. Hallelujah. Chol dinga olna ahi. Chol dinga olna ahi. Nao hi iti nom tam. Nao hi iti nom tam. Nao hi lung ol pen. Nao hi lung ol pen. Nao hi lung ol pen. Chol dinga olna ahi. Chol dinga olna ahi. Nao hi iti nom tam. Nao hi iti nom tam. Pathen henga tao dinga lungnem a kon pen hi. Pathen henga tao dinga lungnem a kon pen hi. Na lungkhamna jouse ka anga sem tauve. Na jouse ka anga sem tauve. Tia lungset totah a eiseipeh teng ule. Chol dinga olna ahi. Chol dinga olna ahi. Nao hi iti nom tam. Nao hi iti nom tam. Nao hi lung ol pen. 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 Chol dinga olna ahi. Olna ahi. O, tao hi iti nom tam. Tao hi iti nom tam. Pathen henga tao dinga lungnem a kon pen hi. Pathen henga tao dinga lungnem a kon pen hi. Ama lungtote gentheina amusoh in. Ama lungtote gentheina amusoh in. Alungset lholing noiya nitin in eihoi e. Chol dinga olna ahi, tao hi iti nom tam. Tao hi iti nom tam. O, tao hi lung ol pen. Tao hi lung ol pen. Chol dinga olna ahi. Hello, hello. Worship team ho nei dinpi jing nalai ding uvin kahin tem e. Jingkah pha. Jingkah pha ipiu, loupina Pathen chang hen lang. Khatvei nabonchauvin ga smile vo. Anui kamu hih in. Imut nau nom nam? Kipa ume. Kipat theina diuvin, ima jouse kipat theina ding keiman Bible chang khat hin simdoh inge. Philippi chapter 4, verse 13. Eihatsahpa Christa vanga chu ijakai bol thei kahi. English in jong khatvei hin simdoh inge kati. I can do all things through Christ who strengthens me. Loupina Pathen chang hen lang. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯋꯥꯡꯈꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯝꯇꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ Okay. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯟꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ? ꯁꯟꯁꯦ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩ, ꯑꯁꯪꯕ ꯔꯦꯗ ꯀꯂꯔ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ black and white spotted ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯗꯦ, ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯉꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏ, ꯈꯔꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯌꯥꯏ, ꯈꯔꯅ ꯑꯅꯦꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯖꯥꯠ ꯕꯤꯖꯥꯇꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯎ, ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ This morning, I'd like to say that cows, we all know that cows have different colors. Some may be black, some may be white, and even some is like black and spotted, even brown. But the milk that we got from those cows is only white in color. So what I mean to say is that IBMC consists of different communities. Some are even races, even our colors are different, but still then, by the blood of Jesus Christ, we are all the same. We are all same, so let's all enjoy our differences in a unique way. Thank you. Kahetsah nom khat chu, tuni jingkah hi Hopsom maicham, ahilouleh kipa maicham, Thanksgiving maicham, ima jouse, chule bol thei hin, ama langa hin hung pe jing thei u ahi ti chu kahin hetsah in. Khatvei Pakai phatna, khatvei kasam khom u te na. Ready, nabonchauvin ready soh kei u tam? Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai aphai. Amen. Nabonchauvin. Tun ken tuni kimanchahna diu program chomcha hin phongdoh inge kati. Tuni program opening prayer eimanpi diu Pastor Thangsat T Songbem. Solo hin neipi diu Golhang Thangtinlen Tingpibung, speaker Reverend Sena Farmer. Abanle kikhatna taona eimanpi diu Pastor Lunminthang, Moreh Area Pastor, ama hin eimanpi diu ahin. Tuin iphat jouseu lhandohna dingin Pastor Thangsat aman kipatna taona ahin neipi diuvin kahin teme. Taona ana mang ute. Pakai, nalungsetna kidang tah neichan uvin, tuni jingkah thimel pua kakicholdo nauva konin neijing thosah un, ahitia kamu khalou nikho thah neimusah jeh un nami loupi sangtah in kathangvah un ahi. Ka program ho achaina ni chan geiya nangman tuni jingkah pha neimusah na ban uva, tuni jingkah a nangma kahoukhomna diuva hin Pakai, sum le pai maicham soma hung kitoh banga hin ahung jouse kalungthim u, katahsau, kahinnau na anga kahung kipelut un Pakai, lamdang tah nangman neihoupi uva, nathu nala kabol jouseu hi nangma loupina le choi-atna, naloupina a kahoudoh theina dingun Lhagao Theng kholpina kangai uvin, kaphat u keiho kabonchauva ijouse nakhut a pedoh in, Pakai Jesu mina nahenga katao uhi. Amen. Program kipat masang pen, eiho Executive Director pan hetsah louva khop neo khat anei jin, ama phat chomcha hin pe. Nadam u hinam? Janlhah a kataona Pathen in sang inte ti ijat um ve, khut tung ute. Kei vang kataona Pathen in sang inte ti ho sese khut tung ute. Pathen in itaonau sangin isopipau adamtai. Loupina Pathen chang hen. Amen. Tu jingkah pung 5 in eihin phone in, Pastor TL, I'm going to come. Pastor TL, tu jingkah kahung ding ahi, ana kichol tan, kei pang tange kati le. Pathen in eihin solna hilai thusei ding kahin, kahung ding ahi, gari hin sol tan tin. Pathen itaonau sangin Pathen kathangvah ahi. Hichun achate mitlhi lonna, mitlhi hi janlhah kaseiyin, 100 lah a 99.9 hi thisan ahin, point 1 bou hi tui ahi. Hichun Pathen in thisan soh louvin ngaidam chang lou hite, thisan chu eivetpi jing ahi. Hichun tunia hi, hiche chu thilpha khat kasei nom ahin tin, worship hon la sa in mipin isa pouvin, tua hi labu hi kaven ahile kei deilhen bou isah diu ahitai tua hi. Tua isah diu hi page 64 na, leng natong ho kingaito phau hite, isah thei nau na. Worship team ho jong athao chol hitan tin, kei jong kahung jao ding ahi tu jingkah a hi. Alam thei thei mai langa lam ding ahi. Pathen mina ipi dia nakijih jum ham? Pathen houte in lhagao le thutah ihou diu hin, kilhangpi ngai hol diu hin, ikisim cheh chu jing uvin nom kasa pon na. Laiya hin, chule kasei jingin, IBMC a hi numei lang pasal lang umlou hin, natou khop na family natou thei kati le nakikhen lheh lhuh jing uvin. Van gam a jong hi boi teitei diu ahi ho hi. Hichun leng natong ho kingaito phau hite, igam lungdonna adim tai ti isah diu, kei jong kahung jao paipai ding ahin. Vahchoi la isah diu. Aban teng le khat isah be diu chu page 15 na, nang kahin sang kit e Pakai, hatchungnung ti toh isah paipai diu ahi. A key chu kitoh hinam kahepon. Ken key kahen hi, loi key le bong key bou kahen hin, adang kahepon. Hichun mipi ho ding ute, la sakhom ute. Khut be ding, amai langa lam nom, Pathen vahchoi nom ha le free hi. Come on, everyone. Kimakhin deu tong, kimakhin deu tong. Nahon nanung din behseh ma mi tu kinai. Khut beng thei beng, akichom thei kichom, Pathen vahchoi ding ahi. Leng natong ho kingaito phau hite. Kaloinun la nasah lou ding tin la lamkai kahung pan ding ahi. Leng natong ho kingaito phau hite. O Pakai Jesu a dinga. O Pakai Jesu a dinga. Lou hite. bana hi nang kahin sang kit ding, page 15 na chu. Ibonchauva isah ding, Pathen ivahchoi dan u ho hi, gamdang ho Pathen ho le eiho ho hi, kalung adong in ahi. Vannoi leiset, country 29 a kakholchilna, mi gam hon, alungthim pumpi uva Pathen ahouin, akam bebe ma Pathen eiho hin, hilanga lasa ho, chate naote ho bou ingansei uvin, isa jong isa pouvin, ikisim cheh cheh uvin. Min nang navet ahipoi. Pathen, van lam thu ngaito in, Pathen ivahchoi dingin kanom nahi. Tua jong avana lasa nom ho jouse mailang hung diu, isah khom diu ahin. Hichun ilhangpi in vahchoi la sa khom ute. Nang kahin sang kit ne Pakai Hatchungnung. Mi jousen dap jongle khut beng soh kei utin, ikam bembem a isah diu ahi. Nepal gam kaum lai in Pathen na katohna in, chapang hon amai langa la asah u chu, adih le dihlou hilou, pa olhing sese la asah u ahin. Kol lang ho jong la sah hoi in, phai lang ho hi standard tah a isah u le, ikam u ikeh jou pouvin, hichun, na olhing jongle kholou ahi, Pathen akipa pou le kholou ahi. Nang kahin sang kit e. O Hatchungnung, O Hatchungnung, hung in ka lungsunga. Nang dinmun kahin pe. Nitin setna in eijui jingin. Nitin setna in eijui jingin. Hoithona le kiletsahna. Ka lungsung a hin lo ding jite. Ka lungsung a hin lo ding jite. Chonse kit kahi ti kahe in. Nang kahin sang kit e. Pakai, O Hatchungnung. Hung in ka lungsunga. Nang dinmun kahin pe. Chonsetna lampi kajot lai in. Chonsetna lampi kajot lai in. Ei ngailu pen Jesu Christa. Jesu Christa. Athisan manlua ei lhatdohna. Athisan manlua ei lhatdohna. Athah in tunin ken kahe. Athah in tunin ken kahe. Nang kahin sang kit e. Hin sang kit e. Pakai, O Hatchungnung. O Hatchungnung. Hung in ka lungsunga. Ka lungsunga. Nang dinmun kahin pe. Nang dinmun kahin pe. Pakai, O Hatchungnung. Hung in ka lungsunga. Nang dinmun kahin pe. Nitin setna in eijui jing e. Hoithona le kiletsahna. Ka lungsung a hin lo ding jite. Chonse kit kahi ti kahe in. Nang kahin sang kit e. Pakai, O Hatchungnung. Hung in ka lungsunga. Nang dinmun kahin pe. Amen. Tu jingkah in. Welcome back to Pastor Shane and Brandon. Last night we prayed with tears and God answered our prayers. Our God is awesome God. I Pathen u, imu tauvin, i taonau Pathen asangin, khut beng kit ute, let's give a big applause to Jesus who answered our prayers. Chulai hi umlou ding a. Page number 56na, ka galvon ka tol koi ngam poi. O ka chennau, gal ginna mun a hin. Hi leiset a hin, tuni hin sopite ho. Nikhat jong taona mang louva i um teng uleh, i galvon u chu ana lhasam ding ahitai. Tahsan chate u sin. Ka galvon ka tolkoi ngam poi, o ka chennau gam. Gal ginna mun a hin ti hi, i bonchauva diu, alam thei thei lam kit diu, Pathen i vahchoi diu ahi. Let's worship the Lord this morning with all spirit and truth. Our God is awesome God. Let's worship Him again. Khut beng thei beng utin, thanom tah in i bonchauva diu chu achaina hung hi tai. Ka galvon ka tolkoi ngam poi, o ka chennau gal ginna mun a hin. Khut beng ute, come on, let's give a big. Tolkoi ngam poi, o ka chennau gal ginna. Kitepna chu nei jouse. Kitepna chu nei jouse. O ka ngam poi, sei le pi. O nei von in, Emmanuel. O nei von in, Emmanuel. Amen. Pathen vahchoi dingin sopite ho. Ipi dinga na jachat ham? I Pakai vahchoi ding ahi tuni. Pakai a dinga alam thei lam pi. Achaina laiya, verse 5na chun, Ole kho hung vah tengle, kalhandampu chu kamu ding. Chua ka galvan. Sun lang thing Pakai in, o pon bang loupi eisingpeh ding ti chu ka mitlhi eidonbut tan ahi. Chua lha diu Pakai in pon bang loupi eisilpeh diu chu iti doh tadem sopi. Why do we serve the Lord when we have victory in Jesus Christ? When we go into the kingdom of God, we have no more enemies of God to fight better against us. And Jesus will give us the cloth of victory. Loupina Pathen chang tahen. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Kipa umin, la nomtah in asah nauva, Pathen in iboncha chunga phattheiboh hen lang. Tua hi aban ihung che diu hitan, aban hi. Tua hi opening prayer taona in achai tauvin, tua hi aban iche diu hin golhang Thangtinlen Tingpibung aman la in asahpeh diu hin, aman lungset tah in phat hung kilahpeh taleu kipa umin te. Hello, hello. Amasapen in tabang phat pha phat hoi musah Pathen kahin thangvah in, Pakai vahchoina dingin Pathen khut in eipui le nai ti la hin sangin. Eihuhhingpan eipui le neiching nai, itobang hung lhung jongle kahoi e. Ui le gol kithona a eisel ding, akhut phang kom tong sunga, akhut phang kom tong sunga, akhut phang kom tong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phang kom tong sunga. Ali lungset ban in kei eikoi e, avan lungmonna thu nei lhamon e. Pathen khut in eikoi jing kahoi e, akhut phang kom tong sunga, akhut phang kom tong sunga, akhut phang kom tong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phang kom tong sunga. Ami lungsetna kinsum lou ding, ka Pathen toh eikhen jou ding umlou. Ichan hijongle eina lou ding, akhut phang kong tong sunga, akhut phang kong tong sunga, akhut phang kong tong sunga, itobang hung lhung jongle kahoije, akhut phang kong tong sunga, akhut phang kong tong sunga. Ami lungset banin kei eikoi e, ama lungmonna thu nei lhamon e. Pathen khut in eikoi jing kahoi e, akhut phang kong tong sunga, akhut phang kong tong sunga, akhut phang kong tong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phang kong tong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phang kong tong sunga, akhut phang kong tong sunga. Pathen vahchoi la sah nau Pathen phattheiboh peh tahen, kakipah e. Hello. La ngaitah a eisahpeh uva gollhang Thanglen, Pathen in namampui jing hen ti chu kahin seidoh nom. Tun, Hopsom maicham eithensohpeh diu Pastor John ama phat kahin pe e. Pathen henga taona nei ute. Ngailutna long louva achate alungsetna hung sunga kaihoi jing le puihoi jinga kapa ngaitah ka Pathen u. Nalungset chanpha neichan uvin Pakai, tu jingkah jong nangma angsunga, nangma chen dinga lom ho hin pedoh thei dinga, mi hijatpi nangma in nei kalungthim sung uva neihoulimpi jal un, sangpen Pakai nangma kathangvah uvin ahi. Pakai, tu jingkah hung kitohdoh sum le pai ahin, chuteng le nehseh ho ahin Pakai, eihin tohdoh ho jouse a dingin, ahinkho le insunga phattheiboh in tin nacha na angsunga kataopeh in ahi. Hiche sum le pai ahin nehseh te ho hung kimanchahna a jong, nangma lenggam na katoh nauva, ong lai khat sudim thei dingin, hiche sum le pai ho ahin, nehseh ho ahin nangma angsunga Pakai Nazareth Jesu Christa mina katao uhi. Kipa umin, tua hi aban in ana chal u hitin. Yes, God answered our prayer according to what we need, not according to what we want. This morning, we really need Reverend Shane Farmer to be with us, and God answered our prayer. And also, we also prove one chapter, which is from James chapter 5, verse 16, where it says, "The prayer of a righteous man is powerful and effective." So yesterday we got a lot of spiritual warfare going on, and we have many spiritual prayerful warriors. And tonight and this morning, we won the battle. How do we won? We won the battle by welcoming Reverend Shane Farmer in our midst. And let's put our hands together for the glory of God. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Now, with honor, may I invite Reverend Shane Farmer to deliver a powerful message for all the people gathered here. Please, sir. Pao eihin lepi diu chu ahile, eiho Executive Director, Reverend Doctor TL Angam Haokip aman eihin ledohpi diu ahi. Mipi jousen ilungthim pumpin ana kiging u hite. Now I'm not this tall. Thank you so much for praying for me last night. Loi le golte ho, nachung uva kakipah lheh jeng in ahi. I was laying in bed feeling sick last night, and I felt the presence of God come, and I said, "Somebody's praying for me." Janlhah in, tahsa dammon jalkhut kalum laiyin, katahsa chunga thil khat ahung soh in, koiham khat hin eitaopi hinte, ti hi kaginchan ahi. And shortly after that, I got a message from TL that you guys were praying for me. Thank you so much. Hiche phat chomkhat jou chun TL in, mipi hon mitlhi longin kataopi uve ti thu kajan, Pathen kathangvah in ahi. Thank you, Jesus. Pathen, nangma kavahchoi in ahi. So how can we be those that stand in the gap? How can we be those that stand in the gap? Iti eiho palai a idin thei diu ham? In one of our gatherings, we talked about the role of worship to stand in the gap. Hichun eihon ana sei u chu, iti Pathen vahchoi puma alai a ding ding ihiu ham ti ana seidoh u ahi. To be those that worship God with all of us in all the ways He calls us to. Hia chu ibonchauva Pathen in ama vahchoi ding le ama thangvah dinga eikou ahi ti jong seidoh u ahi. It was good to be able to join you in worship this morning. Tu jingkah a nangho toh Pathen vahchoi khoma kaum chu kakipah lheh jeng in ahi. In another session, we talked about the role of praying offensively. Alangkhat a khatvei a ina sei u chu ahile, taona a kiven ding dan thu ina sei u ahi. That offensive prayer secures, enforces, and advances. Hiche laiya ikivenna diuva chun, ahinla eiho chu Pathen in eihuhdoh uva, Pathen in eimapui uva, goljona eipehna diuva itao ahi. In this session, we're going to talk about the role that the Word of God has to stand in the gap. Tunia iseidoh diu chu, alaiya idin ding diu chu Pathen thu in ichan geiya chu thanei ham ti seidoh diu kanom ahi. And as we do, I want to acknowledge that we have a challenge to have everyone have access to the Bible here. Tunia iseidoh nom u chu, mi jouse, laiya um ho jousen itile Bible khat chet inei soh kei diu ham ti jong hi lunggel khat ahi. I do not assume that all of you have access to a Bible in your home. Nabonchakeiva Bible nanei soh kei diu katahsan pon ahi. But just so I am aware, how many of you have access to a Bible in your home? Tunia ka in a Bible kanei e ti sese khut tung ute, Bible hi kichoi jousen. Tua Bible choi jousen. Okay, thank you. That's helpful. Kakipah e. If you do not have access to a Bible, Bible chu nanei talou ahile, then this message is going to be about remembering the things that you have heard from the Bible. Hiche tunia iseidoh diu hi Pathen thu ijah ho, lunga ikichin den ding ho kahin seidoh ding ahi. For you, this message is going to be getting around those who have access to a Bible. Hia chu tunia hiche thu kiseidoh ding hi Bible neilou ho, anei hon igeldoh diuvin ahi, deisah ahi. So that you can hear it read out loud. Chule kahin sim ding hin phatah in ana ngai diuvin katem ahi. Maybe even draw pictures to help yourself remember it. Chule a Bible nanei talou jongle alim najih tho uva ahile namelchih thei diu ahi. God's word says in Psalm 119:11. Psalm 119 chang 11 nan hitin asei in ahi. Psalm 119 chang 11 nan, kalungthima nathu kakhol jing ding, nang douna kachonset louna ding kakoi je. Pathen thu simnau Pathen phattheiboh piu hen. For those of you who do have a Bible and you're also around others who don't, Bible nei aumin, aneilou jong i um u ahi. I want to ask you to please make it a ministry of yours to do daily or almost daily Bible readings for others to come and hear the Bible be read. Bible nei ho koma kaseidoh nom chu, niseh a, na insah na inlhang ho natep ma Bible sim, nasimpeh jeh a nahil dingin katem nom ahi. But when you read the Bible out loud for others, it's important not to add your own commentary and interpretations into the reading. Bible chu thengsel a Pathen thu chu nasimdoh a, gingtah a nasimdoh a mi nangaisah tengle, midang ho thusei adang hilouvin Pathen thu bou chu thengsel hiding ahi. People need to hear the Bible read without interruption. Hiche Pathen thu chu mihon asuboi umlouva angai theina dingin. And so for starters, it's important to know that God tells us in His Word Pathen in eiho dinga hetlouva khoh eihetsah nom ho chu not only to read Scripture, but to meditate on Scripture. Bible sim jeng seh hilouva, hiche Bible chu ihet thouva ihinpi diu ngaicha ahi. Scripture meditation is different than reading alone. Bible sim jeng seh hilouva, Bible thu chu hetgilna neiya hinpi chu thil chom ahi. Meditation's different than hearing it read alone. Athu ngai jeng seh hilouva, athu hinpi chu thil chom ahi. I tell people this all the time, that if I could teach you one thing, this would be the one thing I would teach. Miho koma kasei jin, thil khat hi kahil ding hile, adang hipon, Pathen thu bou kahil nom ahi ti kasei ahi. With this practice in your life, everything else that God wants to teach you, He could teach you. Hitabanga chu nangman Pathen thu a chu nahin jing teng le Pathen in nangma chu lampi nahil ding ahi. So what is it and why does it matter? Hia chu ipi ham eiho dinga thil poimo pen a chu? And how do you do this? Hiche chu nang le ken iti imancha, iti ijah ding ham? If you have your Bibles, open up to Psalm chapter 1. Tu jingkal in Bible nei ho jouse in Psalm lekhabu khatna chu phangdoh u hite. Psalm number khatna. We're gonna start with verse 1 and verse 2. Chang 1 le chang 2 chu sim u hite. Migilou te thumop banga chon louva, michonse te lamlhah a jong ding le lou, mi jontai nom ho jong toukhompi lou mi chu mi nunnom ahi. Chang 2. Hitabang mi hi Pakai danthu jenga bou kipana anei jin, Pakai danthu chu sun le jan in agel jing e. The first word there was the word blessed. Chang khatna chun phattheina ati ahi. And this psalm, it's about the one who meditates on Scripture. Hiche chu koi ho ham tile Pathen thu chepi a, Pathen thu ngailu ho tina ahi. And we are told that they are blessed. Hia chu Pathen phattheiboh channa lampi imu ahi. Studying Scripture or reading Scripture alone, it won't give you that. Bible sim jeng le Bible a kihil jeng chun Pathen lampi a eipui thei pouvin. Blessed is the one whose delight is in the law of the Lord. Koi hijongle Pathen thu, danthu jui jing a chu phatthei chang ahi ti imu ahi. And who meditates on his law day and night. Chule Pakai danthu chu sun le jan a gel jing jing pa chu ahi. Meditation is different than study. Bible, Pathen lekhabu thu gasim jeng seh hilouvin, chule gahettho, gachem, hichea chu eima in hetgilna nei chepi ding chu jat chom ahi. And it's different than reading. Chule gasim jeng ho te, jeng toh chun kikhelna um ahi. The best meditation will include all of those, but it's not those. Hia chu Pathen lekhabu gagel jing jing jong chu ahinan hijongle, eihon neitho chu pha ahi. Meditation goes from getting all the way through the Bible to getting the Bible all the way through you. Hiche Pathen lekhabu theng chu abona eihon isim uva igel jing diu ahin, hiche chu ilungthim a ikoi diu ahi. So why does meditation matter? Ipi dinga chu gel jing jing ding chu poimo ham? Let's go there for a moment. Lai chun tuhin gaveu hite. You know, the Psalms are the prayer book of Israel. Hiche Psalm lekhabu hi Israel te taona thu ahi. So why is the first Psalm not a prayer, but it's about meditation? Ipi tile Psalm number khatna chu taona hilouva ahile hiche hi Pathen thu gelna joh kisei ham? It's actually a meditation on meditation. Hilai chun igel jing diu le ichepi jing diu thu kisei ahi. Why? Ipi jeh hidam? It's because the way into prayer is through meditating on God's word. Hiche Pathen thu gel chun taona lampia eipui theina diu ahi. That's where prayer starts. Hia chun taona chu kipan ahi. Scripture meditation is the way into prayer with God, and we often miss this. Hia chu Pathen thu hi isim teng le taona a eipui jin ahi. I heard one pastor teach this with the analogy of a conversation. Pastor khat in hiti hin Pathen thu a kihilna le Pathen thu a kidonbutna thu asei kajain. In a conversation, one person initiates and the other person responds. Hichun hilai a kihou Pathen thu a kihou khat in thu asei teng le khat in adonbut jin ahi. Hiche chu. And when we meditate on what God has said first, we allow Him to initiate the conversation. Hia chu Pathen thu chu isim uva igel teng le Pathen chun eiho koma eihoulimpi nau ahi nahi. We are then responding to what He has already said. Hia chu Pathen in ipi eiho koma seinom ham ti chu eihon idonbut thei diu ahi. Have you ever had someone start a conversation and you thought to yourself, "We should be talking about something else right now"? Hia chu nalungthim a igel kha uvam, mihem khat toh kihou uva, mi chom khat thusei joh ngai chu igeldoh kha uvam? We do this with God every day. Hitabang chun Pathen toh, Pathen eihoupi nau gel louvin eima hon thil chom joh ina gel jiu nahi. We try to set the subject matter. Eihon tunia athupi iseidoh diu chu igel ji pouvin ahi. And He's saying this isn't what we should be talking about right now. Hitabang hi eiho dinga kihoulimna hipoi tin igel jiu nahi. So when you meditate on Scripture, you allow Him to initiate the conversation. Eihon Pathen thu chu isim uva igel jing teng le Pathen chun ichung uva na itohsah pan u ahi. And this will make a world of difference in your prayer life. Hiche chun eiho taona hinkho chu kidang tah a semhoi ding ahi. So let's read the third verse of Psalm 1. Hia chu Psalm number 1na, chang 3 chu veu te. Ama hi lui panga thingphung kiphuh tabang ahin, aphat phatcha a hung ga ji thingphung tabang ahi. Hitabang thingphung hi atoh jong agop ji pon, hitabang mi jong chu atohna lam lama akhangtou ve. I grew up in the southern part of the United States, known as the Great Plains. America a keima hi lhumlam gam a kona hung khanglen kahin. In the summers, it's very hot there. Hichun nipi lai le asa lheh jing jin ahi. It's around 38 degrees Celsius every day. Hia chu, hiche asat dan chu, 38 a nisa sat chun eikho jiu nahi. For several months, there's no rain or very little rain. Lha phabep pi hi go jong aju ji pon ahi. So in the summer, things get very hot and very dry. Hia chu, khal lai teng le hin asa in, thingna louna ho jouse jong apul in, ahahsa lheh jin ahi. The grass and the trees and the bushes, they get very brown and brittle. Thingna louna ho jouse jong agop gam ji tan ahi. So knowing that, let me tell you a story. Hiche thu chu, thuchim chu themkhat kasei nom ahi. When I was around 8 years old, we were given a plant, a tree at school to go home and plant. Keima kum 8 vel kahi chun thingphung ho kana phut jiu nahi. My tree was a maple tree. Kei thingphung tu chu maple kiti ahin ahi. And so we planted it in our backyard. Hiche chu ka in nung lam uva katun ahi. And this tree, it was incredible. Hiche thingphung hi hoitah, thingphung hoitah ahin ahi. I mean, it just grew like a weed. Ipi jeh ham itile hiche thing chu akhangtou lheh jing, akhang lheh jing in ahi. Within only years, this maple tree was as big as any other tree in the neighborhood. Hiche maple thingphung chu, thingphung lentah ho bangin ahung khangdoh tan ahi. And in the summers, when all the other trees were turning brown, this tree stayed green. Thingphung dang ho jouse, khal lai teng le chun, ana ho apul gam in ama vang, hiche thingphung chu ado um jing jing in ahi. We thought it was a miracle tree. Hiche chu ken kagel chu, thingphung kidang ahi tin kangaito ahi. It grew when nothing else was growing. Ama kehna mun a chun thil dang akeh pon ahi. Its leaves were green when everything else was brown. Thingphung dang dang doh jouse chu asan jitan, agop jitan ama vang, ama na chu ahing jing jing in ahi. It made no sense. Hiche chun iga ngaito ha le, lunggel kidang tah ahi. And then one day I was playing out in our front yard and I noticed water was bubbling out of the grass. Ipi jeh ham itile, ka in mai uva hiche thingphung katuna mun uva chu, tui samput banga hi tui hung potdoh jing mun ahi. And there was a strip of our grass that was like a green line in the grass. Hiche tui lon, tui hung potdohna da chun hampa ho chu agop pon ahing jing jing ahi. But because the water was spilling out, we thought there must be a busted pipe under there. O, ipi jeh ham ti chu ahinla, tui ho hung potdoh a, tui umna mun ahi a chu hampa ho chu thilou va eng jing jing ahi. So we had someone come out to investigate this. Hichun mi khat ahung in ipi thu hitam tin ahung ven ahi. And there was no busted pipe. Ahinla hiche lai mun a chun tui pa, tui kai chu, tui chu potdoh jong ana hi pon ahi. Instead, we discovered that there was a very shallow underground stream running under our property. Ahinla hiche lai noi a chun tui kai pot hilouvin, anoi langa chun aveu ana hile tui umna mun khat chu ana hi tah jeh ahi. And then it made sense. Hiche chun lunggel eipeuvin ahi. While every other tree was dependent on the rain to fall, Thingphung ho tamjo hin, vana go hung kheh dinga kinem u hin, kinga u hin. This tree was planted right in the stream of living water. Ipi jeh ham hiche thingphung chu hing jing ham itile, anoi langa chu tui umna a chu jung ana kho ji ahi. And so its leaves never withered. Hia chu ama do chu gop ti neilou tan ahi. That's what happens when Christians meditate on God's word day and night. Hitabanga chu Christian hon sun le jana Pathen thu igel uva tao jing ho chu, amaho chu lhagao a hing jing ding ahi ti vetsahna ahi. They're like trees planted in the stream of living water. Hiche thingphung tui lonna dunga keh tabanga chu lhagao a tao jing le Bible sim jing ho chu hitabang chu ahi. When a Christian isn't meditating on God's word every day, Hijeh a chu Christian te hon Pathen thu chu sun le jana isim a igel jing u ngai ahi. They need circumstances to happen just the right way. Hahsatna phat tin ho, ahilouleh boina ho hung soh ding ho jouse a jong ikigin jing diu ahi. They need the rain to fall. Chunga go hung juh ding jong akinep ngai ahi. Or else they don't get fed. Ahinla anoi langa kona tui hung doh ding jong chu agel ngai ahi. But not those who meditate. Ahinla koi tabang, hitabang a Pathen thu gel lou ho ding chun tabang chanvo umpoi. They're planted in the stream of living water. Hiche hinna tui lonna punga kitu ho chu ihi ding inom u ahi. And they grow both in season and out of season. Amaho chu aphat neilouvin ado u eng jing jing in ahi. To stand in the gap, you must meditate on the word of God. Hia chu palai a ding ding iti teng ahile Pathen thu a chu sun le jana gel jing chu palai a idin nau khat ahi. And notice the next verse. Abana chun gaveu hite. Chang 4na chun, Labu, Sam bung 1 chang 4na chun, migilou te vang chu tabang ahipoi, hui lah a changvai kithe, alhoh mang soh bep ahiuvin ahi. This is the difference between a tree that's standing firm and a seed husk blowing in the wind. Hiche hi akikhehna chu ipi ham itile, thingphung lui panga kitu le changvai adih le adihlou kihetna chu ahi. There is always a wind that's coming. Ihinkho uva hin hui banga hahsatna kidong jing ahi. There's always a storm on the horizon. Hichun mol le lhanga kona, damtanga kona chu hiche huipi hi kinong jing ahi. They will come. Hung jing jing ding ahi. And when they come, you learn how rooted you are. Hitabang huipi gopi hung kinon teng le chun, nangma najung naphuna chu itobang ham ti kihechen ding ahitai. You learn how ready you are. Hilai chu nangma chu iti chan geiya kigongsa ding ma nam ham ti kihe ding ahi. And those who meditate on God's word, they survive the wind. Koi hijongle Pathen a tao jing ho le Bible sim, Pathen thu a hing jing ho chu hichea chu ana ding jou diu ahi. While others are getting blown away. Amavang adang ho jouse chu huiin alhoh mang ding ahi bouvin ahi. So root yourself. Hijeh chun kasopite ho, nahon Christa a jung khouvin kati ahi. So how do you meditate? Let's get practical. Tunin, iti chu Pathen thu chu igel jing ding ham ti gatho hite, gaveu hite. There's essentially a Protestant way, a Catholic way, and a modern way. Hia chun Catholic ho dan ahin, Protestant ho dan ahin, ti jong hi gaveu hite. So a man named Martin Luther coined the Protestant way of meditation. Martin Luther chun eiho Protestant houbung tin ahin pudoh na ahi. So he always began by reading a section of Scripture. Hichun Martin Luther chun ama hin Bible hi abeh beh a sim dan ahin bol in ahi. But after he read that section, he would go back to the one verse that stood out the most to him. Hia chun Bible chang khat ahin sim chun hiche chun ama chu tahsanna ahin dindoh sah in ahi. And then he would reread that one verse slowly, multiple times. Hichun hiche Bible chang chu avel avel in asim in, asim dan chu aman agel pan tah in hetgil ding anom in ahi. Imagine that you ran for a mile along the beach. Ga ngaito hite, mun sao tah ilhei dingin ngaito leu hen, itobang in ilhei diu ham. And there was this one spot on the beach that really caught your attention. Ahinla nalheina mun a chun hiche twikhanglen pang nunga nalhei teng jongle, nalheina chu namit a nalunga navet nom khat ana um ding ahi. So after you run your mile, you go back and you lay down in the water in that spot. Hichun nalheina a kona chun nahung kinungle kit na hiche twi lah a nangman naumna nom, navet nom khat chu nahung nung vet kit tei ding ahi. And you allow the water to wash over you multiple times. Hia chu twi chu avel avel a nachunga, nangma chunga twi nakisil jing a, nakibuhkhum thei ahi. This is the idea. Hiche chu ahi tunia kaseidoh nom chu. It's like I ran my feet through the shallow water for this whole stretch of God's Word. Twi dong lah donga chu ilhei lele a. And now I'm gonna lay down and I'm gonna immerse myself in this one spot, this one scripture. Hiche lai mun khat a chun keima kalup den nom a, hichea chu twi a chu kakijep nom a, na mun um ahi. That's the Protestant way of meditation. Hiche chu Protestant ho Bible sim dan le gel dan khat ahi. There's also a Catholic way. Ahile Catholic ho gel dan le mu dan chu itobang ham veu te. And the part I think you need to know about that way is this. Catholic ho dan chu ga veu hite. Once a small section of Scripture was picked out to meditate on, they would choose two different ways of meditating. Amaho chun Bible mun khat seh louvin mun ni tekah ding, kileptona ding ahol jiuvin ahi. If that part of the Scripture was a story, then they would imagine the story. Hilai a hiche Bible chang chu thusim ahile, hiche thusim chu nasatah in angaito jiuvin ahi. Meaning you actually picture it in your mind as if you were there. Hiche chu amaho in, hiche lai mun a chu amaho umdan in akingaito uvin agel ji tauvin ahi. Jesus standing on the hillside. Jesu Christa chu mol chunga ding ahi ati chu. You imagine the grass and the breeze. Hiche lai mun a chun hamhing ho hen lang le hui hung nun ding ho jong chu lunggelnan ngaitona nei uvin ahi. The people and the looks on their faces. Chule mipi ho in amai avet ding jong chu ngaito uvin ahi. The sounds of the words. Chule hitia chu thil gin ho le thil ho gin dan ho jouse jong. You're imagining the scene vividly. Hilai chu amaho in alunggel a chun akoi dan jiu, akoi jiuvin ahi. But if the part of the Bible you're reading wasn't a story, Hia chu Bible isim u chu thusim hilou ahi. But more like a letter from Paul, Ama vang hiche chu solchah Paul in lekha thot asot ho chu ahi nahi. Or maybe the Psalms, Ahilouleh hiche chu Psalm lekhabu hi maithei ahin. They would meditate an analytical way, a logical way. Hia chu hiche thu chu gelthuhna nei puma, khutthuhna nei puma gel ahin. And this is much more like Luther's way or the Protestant way. Hiche tabang ho Bible sim dan chu Lutheran ho, Luther Bible sim dan ahi. You're asking questions about the text. Hia chu Bible a kisim doh chu ipi ham, hiche lai chu ipi ham ti thudohna anei ho chu. For example, Ga tekahna in. What does the word "wait" mean? Hiche lai mun a agih ti chu ipi aseina ham? Why would God's people want to wait? Hia chu Pathen mite ho chu iti te, akite ding ham ti ahi. David writes about waiting, but he's not really a waiting type of guy. David in asei chu, nga, Pathen nga, iti Pathen chu iga diu ham ti ahi. Didn't David charge and cut off Goliath's head? Hia chu David chun che a, aman Goliath chu alol atan jeng ahi. So why is he waiting now? Ahile ipi tile tua chu hiche chu anga jing ham, Pathen thu chu anga, Pathen chu anga jing ham? You see the difference. This is meditating in a logical way. Hiche chu ahi, eihon Pathen thu chu iti igel diu ham, lunggel ngaito puma, hiche Pathen thu sim ding dan chu ahi. As you meditate, the information goes from your head down into your heart. Pathen thu chu nagel jing lai chun nalu a kona nalungthim a hung chu ding ahitan ahi. And then third, there's a modern way to meditate. Hiche chu tulai khanga mihem hon angaito dan ahi. And it's to stress each word along the way. Hia chu Pathen thu chu iti eihon ikai uva iti ihet thei diu ham? An example from a time I was reading Psalm 23. Tuni in ga ngaito leu hen Psalm 23 chu isim teng le. After reading the whole psalm, there was one part that stuck out to me. Hiche Psalm 23 chu abona kasim ahin, ahivangin thuchang khat chun keima kalungthim alan ahi. And so I went back and I meditated on that one part. Ahile hiche lai chun kanung che kit in hiche lai kalungthim a um, ahile kalunggel a um chu avel in kasim kit ahi. Which said, "He leads me beside still waters." Ama chun hamhing dum lah lah eipui e, twiveina dung lah eipui e ti chu ahi. So in meditating, I stressed each word individually. Hichun abung achang ho, chang ho chu khat ni thum tin ka ngaito in ka gel in ahi. For example, Ga tekahna in. He leads me. Aman eipui le ji ti chu. He leads me. Aman eipui le ji. He leads me. Aman keima eipui le ji. He leads me beside. Aman hiche lui pang dung lah dunga chun. He leads me beside still. Chule ama koma chun eipui jingin ahi. He leads me beside still waters. Hiche lui pang dunga chun eipui le ji. I reflected on each of those emphases. Hiche ho chu, hiche a thil a kisei ho chu gelthuhna ka nei in ahi. And when I reflected on the word lead, Hiche lai a chun pui le ti chu ipi ham ti ka ngaito in ahi. My mind realized that sheep can only get there if they follow. Hilai a chun tuikong kitol, kelngoi ho chun apuipa nung ajui ahi ti chu imu in ahi. And a sheep can only follow if it's paying attention and listening. Hia chu kelngoi ho chun apupa thusei le ogin chu angai teng le bou chun jangkei ajui thei u ahi. So my response to that meditation Hiche lai a keima lunggel le keima in ka pom dan chu was to pay more attention to what God was leading throughout the day. Pathen in sunpi nilhum a eipui dan hi ti hin ka ngaito jin ahi. Not just in my prayer times. Hiche ka taona sung kah hilouvin. That's how meditation works. Hiche chu hi Pathen thu gel jing jing ding ti chu. Here's what all the different ways of meditation have in common, though. Hiche lai hin Pathen thu gel dan hi ajat chom chom isei uvin, ahinla agel dan u chu lampi khat ache ding. They move from thinking to feeling and then to acting. Lunggel ngaito a konin chutah le natoh in apodoh jiuvin ahi. They all meditate on short passages. Amaho jouse chun Bible, Pathen thu chu chomcha chu angaito uvin. They all require time. Amahon phat angaicha soh kei uvin. You cannot meditate in a hurry. Hia chu Pathen thu chu gangchal a kigel thei lou ahi, phat la ngai. And the point is to get the information beyond your mind until it's transforming your heart and your affections. Hia chu na lu a kon hil jing louvin na lungthim a nangman na koi jing ngai ahi ti. Here's a simple method that we use at our church for scripture meditation. Hia chu hitabang ho chu hi houbung a Pathen Bible theng isim ding dan u, igel ding dan u chu. We call it the four R's. Four R's. Four R's, like the letter R, which obviously won't work for you guys. Hiche Bible a thuchang a R kiti chu igel diuvin kanom in ahi. Read, research, reflect, respond. Eiho pao vang chu hiche chu ti mong mong lou ahitai. Read ti chu sim in lang, read, research, hol in lang, reflect, nangma chunga chun kivetna nei in lang, and respond. Chule nangma in hiche chu natohdohna nei in. So first of all, you read a section of scripture. Hia chu Bible a Pathen thu chu ingaito ngai in ahi. At least one chapter. Hia chu Bible bung khat beh isim ngai ahin. But usually three to four chapters if you can. Ahilouleh nikhat a chu bung ni bung thum beh chu asim jin. Then you go back to whichever phrase or verse stood out to you the most. Hiche lai mun a chu nasimna la chu nalungthim lam mun lai khat chu nanung che kit na avel a nangman nasim kit ngai. I have found that the thing that stood out is most likely the thing God's wanting to speak to me through. Hitabang chun Bible kasim ji teng le, Pathen in eihoupi nomna thuchang khat chu, hilai chun kalungthim a ahung um jin ahi. Then we begin to research that. Hiche lai a kona chu eima hon, hiche ipi asei ham ti chu holgilna nei ngai ahi. We ask questions about it. Hiche lai chun thudohna ipi ti ahi deu, ipi ti ham ti jong chu lunggel thudoh dai nei ngai ahi. For example, when meditating on Psalm 26, the word wait kept popping out to me. Hia chu, igel un Psalm 26na a chun imu kit uvin. So I started to research that. Hiche lai mun a chun keiman ipi aseina ham ti chu kakhol kit jin ahi. In the context, David has enemies that are coming after him. Hia chun lai a asei nom chu ahile David chu amelmate hung kon dan ho thu akimun ahi. A lot of enemies. Amelmate chu asang ajan aum un ahi. So the first research point was this. Amasa a ikholgilna diu thu a igel diu chu, that the larger the thing that you oversee, the more enemies you'll have out to get you. Hia chu thil lentah namu chana, natoh chana chu melma jong chu tam ding ahi ti chu igel ding kanom ahi. Because David had the most enemies. Ipi jeh ham itile David chun ama sanga melma ho aumpon ahi. The second research point was this. Anina a chulai imudoh u chu ahile, Why does David, who rushes after Goliath, wait in this moment? Ipi itile David, Goliath chu lungkhet ngaito neilouva chia gathat jing pa chun tua hi agalsatna hi khongai aham? And so with a little research, I was reminded that David didn't lack courage, but he always consulted God before he went into battle. Ipi jeh ham itile David in galsat dinga che masangin Pathen adong masa jin, Pakai kache ding ham kache lou ding ham ti aman akholtoh masa jin ahi. And so then I started to reflect on that, Hiche lai chu kalungthim a kaga ngaito a hikit tengle, to meditate on that. Hilai a chu kangaito a kagelgil tengle, Again, if it's a story, imagine the story. Hilai chun thusim tobang in kalungthim a akilang jin ahi. If it's a truth statement, then emphasize each part of the truth statement. Ahinla hiche lai chu thusim ana hisa ho, thilsoh sa ho chu ahi tengle, asim ding dan jat chom ahi. Read it slowly and prayerfully again and again. Taona pumin kangchan simin lang ngaito leu chun nahet diu ahi. So after researching this word waiting, I started to meditate on it. Hiche lai thu chu kakhol jou tengle, chua chun keima in kangaito pan jitan ahi. And I asked, "What does this teach me about God?" Hilai chun Pathen in keima ipi eihetsah nom ham tin kangaito jin ahi. So I reflected on the fact that God, He actually has a plan. Hiche lai chun Pathen in kei dinga atohgon ipi ham ti akimudoh thei jin, kamudoh thei jin ahi. And He knows just the right timing. Pathen in ama phat toh kilemchet a chun eihetdohsah jin ahi. And He wants us to walk out His plan. Hichun ama tohgon chu eiho eitohdohsah nom jiuvin ahi. I also reflected that when we rush ahead and we take matters into our own hands, we're not trusting God. Hichun abang tengle iga ngaito tengle eima hon Pathen in eipeh ho na chunga chun eihon Pathen tahsan jouna inei ji pon ahi. And then I asked God, "God, what does this teach me about myself?" Hichun Pathen koma katao, Pakai, hiche hi ipi naseina ham, neihil in, tin katao jin ahi. So God started to remind me of these times when I was waiting on Him by His prompting, even though it was against my natural instincts. Hitobang ho thil chu hung soh tengle, keima in Pathen in eihetsahna chu kangah jin ahi. And then He reminded me of the times that I rushed ahead and tried to make it happen without consulting Him first. Abang tengle keiman Pathen ngah louvin, keima in, keima chom in na katoh tengle, Pathen lungdei lou ahi ti kageldoh jin ahi. And so at this point, I started to ask Him about some things that I was about to rush ahead and do. Hiche lai muna kageldoh chu, keima in Pathen dong louva, keima lungdei a kintah a bol ding kangaito ho kageldoh ahi. And He started to reveal to me plans that He had that I didn't know about. Ahinla hichea chun Pathen in kei dinga agon thil ho chu kana hetlou joh ji ahi. And then finally you respond. Hijeh chun achaina a chun ipi ham itile eima hon Pathen in eigonpeh ho chu tohdoh theina ngaitona akinei jin ahi. This is where we ask God, "God, what are my marching orders?" O Pakai, hoilai mun jona che jing kahim ti ikidoh ding kanom ahi. What do you want me to do? Nangman ipi ham neibolsah nom? So at that point, I try to boil all of it down to a simple phrase of what to do that God's calling me to do. Hiche chun kalungthim ulpumin eigeldohsah jin, eigelsah jin ahi. My Psalm 26 to do was ask before you activate. Hia chu Psalm 26 asei chun, na natoh masangin ngaito masan, gelgil masan ti eigeldohsah ahi. That's what it looks like to meditate on God's word and apply it to your life. Hia chu Pathen thu chu igel masat uva, eiho a kona min tengle itohdoh theina diu ahi. Studies show that if you hear anything and you don't apply it right away, Pathen thu ijah ho jouse chu apetpetna nangma in natohdoh theilouva, you will forget 75% of what you heard within 6 days. Apetpetna natoh lou tengle, hapta khat sunga chu 70, 100 lah 70 tobang chu nalunggel a ana mang ding ahitan ahi. We must apply what we hear. Hia chu Pathen thu ijah ho chu eiho in itahsa chung uva, imanchah uva, itohdoh paipai u ngai ahi. Can you imagine what would happen if all of God's people were meditating on His Word day in and day out? Ga ngaito hite, Pathen mi ho jousen asun ajan in hiche hi gel jing hen lang, chepi jing le itobang asoh tadem. Your roots would be so deep, you'd be unshakable. Hia chu nangho Christa najungphu nau chu thuh intin, hilai chun suhling ho ihi lou diu ahi. The waters of God's nourishment would steadily trickle up and would rejuvenate you. Hiche tui chun ajunga khun in hin pen tin, athingphung chu hat intin gadoh thei ding ahi. And the result is blessing. Hiche a chun ahung sohdoh ding chu phattheina hi ding ahi. And God's blessing is God's presence. Hia chu Pathen phattheibohna chu Pathen umpina chu ahi. So I want to challenge you to do this. Hichu tu jingkah in nangho jouse kacho nom in ahi, tabanga chon ding chun. And when you do, don't expect that the clouds are going to part every single day. Ahinla thil tabanga chu nabol teng le nahinkhoa chu boina umlou dingin ngaito hih uvin. Don't expect that it's always going to come easy. Hia chu hitabang ho chu nomtah a hung umdoh dingin ngaito hih uvin. But don't give up. Ahinla hiche chu nangmahon lhakang hih uvin. After doing this for a week, you'll start to notice a difference. Hapta khat sung tabang chu hiche nabol teng uleh, nahon Pathen umpina chu namudoh thei diu ahi. After 2 weeks, it'll be undeniable. Hia chu hapta ni jou teng le chun nangma phattheina nachanna chu kidang tah a namu be ding ahi. John 17:17. John bung 17, chang 17 na chu gaveu hite. John bung 17, chang 17. Thutah chu amaho hin sutheng in, nangma thu chu thutah ahi. So I'm going to invite us to bow our heads and close our eyes. Hichun tu jingkah in ibonchauvin. And I want to pray. Mitsing in kun cheh u hite. I want to pray over you at this time. Nangho dingin kataopeh nom in ahi. Our Father in heaven, Vana um ka Pau Pathen. We ask, Kathum u ahi. Would you please pour out your Spirit right now? Nangman tutah hin na lhagao hin bunglha dingin katao u ahi. We want to know you and know your word. Pakai, nangma kahet nom uvin, nathu jong kahet nom u ahi. So God, I ask that you would give an anointing of understanding to your people. O Pakai, nangma in, nangma umpina le thuhel thetna chu namite lah a hin pe ding katao u ahi. God, we ask for a spirit of wisdom that we will know how to apply your word. Pakai, nangman lhagao chihna chu neipe uvin lang nathu hi kahinkhoa kamanchah theina diuvin. And God, we pray that we would be purified by your word. Pakai, nangma thu chun neisop theng jing uvin tin katao u ahi. Thank you for revealing yourself to us in the scriptures. Pakai, nathu a tu jingkah a neihil ho jal in namin kathangvah u ahi. God, we want to find favor in your sight. Pakai, nangma lungsetna kachan nom u ahi. And so we need to know your will. Tuni nangma lungdei lam kahol nom, kahet nom u ahi. We thank you for revealing it. Pakai, nangman neihetsah tah jeh uvin kakipah u ahi. In Jesus' name, amen. Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Thank you. Kakipah e, Pathen phatthei boh tan. Thank you, sir. To be honest, we don't see Reverend Shane Farmer on the stage this morning. All we could see was a man glowing with the love of Jesus. And we are blessed beyond our expectations. And sir, may you continue to stand firm like a lighthouse that give light to the darkness. God bless you and your family. Chule pao eihin ledoh peh u, eiho Executive Director pa chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Program achaina lang hung hi toh lhonin, tun phonnom neo khat kahin nei in, sun program phat le hin la kitetna hung um ding ahin, chulai a hin min pehlutna chu eiho Women Director nu koma, pung 10 masang, pung 10 vai, kikhop masanga chu nabonchauva nahin pehlut soh kei diu, chua hin pehlut lou ho chu aphat um jongle kila talou ding ahi ti chu kahin hetsah ahi e. Tuin keiman achomlam tah in sun ikikhopna diu phondohna hin nei kating. Aphat hi pung 10 chat ding ahin, mayam pung 10 hairadi pung 10 mamangda lakpiu. If you want to be a person with principality, if you have the principle of being sincere and punctual, soidana lakpiu matam chana. Opening prayer se Pastor Thanglun, V. Tuisomjang, aman eihin neipeh diu hintin, chukit tengle praise and worship team hon praise and worship ma eihin lamkai diu hintin, chule solo se, solo haiba wani adubu Wangkhei IBMC Meitei Church noina apamba maongda adum touba yai, isei sakningbadu toubabudi, iseidi amakhakta oihanbiyu haina haijari. Aduga, and the word of God will be brought to us by Reverend Dr. Donald W. Lee, and ordination ga confirmation su asi matam sida leigadabani, ordination le confirmation jong cha hi um ding ahin, chule chijou phat le information time hung hintin, chule closing prayer hi Pastor Letkam, New Keithelmanbi area pastor in eineipi diu ahin, chule kahin hetsah nom khat chu, tu sun hi slight change khat hung um ding ahin. Chi hi program hi ahung kichai chai phat le koima mipi ho ipotdoh talou diu, song competition chu continuation ibol pei pei diu. ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯈꯪꯍꯟꯖꯒꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ noon service ꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ, song competition ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ Thank you. Achaina di hung hi toh lhonin, mipite ho ibonchan na ding u hitin, Pastor Lunminthang in aman kikhenna taona eihin neipi diu ahi e, mipite ibonchan na ding u hite. Pathen henga taona hin nei nge, kikhenna dingin. O hatchungnungpen ka Pathen u, tu jingkah a nahoina, naphatna te ho neimusah uva, naloupina te ho neimusah jeh uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Tu jingkah a Pakai, tahsan chate ho, houbung mite hon, naphatna thu ho kangai uvin, navahchoi la kasa uvin, nanga dingin kakimangcha uvin Pakai, kabol thei katoh thei ho jouse, kapon ho jouse, neihetpi diuvin kahung tao kit in ahi. Lungset tah in kabol katoh jouseu, nangma min loupina in neisanpeh uvin lang. Pakai, tuni jingkah a phatthei neibohna ho, nahinna thu hoa kona phatthei kachanna ho, nangman speaker ho namanchah a, lasa ho namanchah a, vaihom ho namanchah uva, mipi ho lungmong lhamonga phatthei neiboh uva nalhagao theng neilhonpi diu kataovin ahi. Pakai, tun kikhendoh jongleng, kamaban uva jong hi Pathen, nalungsetna jal in neimapui tauvin tin, tuchana naphatthei bohna ho jouse jal a neilhonpina ho kipa thu seiyin, maban in jong naphattheina neipuihoi tauvin tin, hichan chana chun, eingailu hatchungnungpen thangvah pum Pakai Jesu Christa mina kahung taovin ahi. Amen. Hello, hello. Usher ho, khatvei. Mi li tobang, nga tobang, hilanga hung leu chun kipa um inte. Pastor ho jong toudan utin na. Pastor ti chu ordained pastor ho. Local pastor ho hilou, ordained pastor ho. Chukit le usher ho, hilanga hung leu chun kipa um inte. Suna program ti hi tua hi ga gongdoh leu hen kipa um inte. Check. Hello. Hello, Pastor ho, ordained Pastor, IBMC ordained Pastor ho jouse. Lungset tah in, hiche lai hall sunga khatvei ga kimuto le hon kipa um inte. Ajeh chu tuni hi kin inei uvin, hijeh chun, hiche chungchanga neokhat ga kijahto louva, khohtah khat um tah jeh in. Ordained Pastor jouse, IBMC a ordained Pastor jouse, lungset tah in khatvei hung leu hen kipa um inte. Sot lou ding.